Padova, situata nella regione del Veneto in Nord Italia, è una città universitaria. Conta circa 230.000 abitanti, tra cui 65.000 studenti. Quest'anno, attraverso i programmi di scambio, non meno di 756 studenti sono arrivati da tutto il mondo nel primo semestre. Prevedibilmente le proporzioni rimarranno le stesse nel secondo semestre, con circa il 60% di ragazze e il 40% di ragazzi. Del programma Erasmus, un programma di scambio tra paesi dell'Europa, si contano 515 studenti, tra cui un po' meno della metà sono spagnoli, 202. La seconda nazionalità più rappresentata sono i tedeschi, 89, e poi i polacchi, 33. Fra gli altri paesi presenti possiamo trovare 10 greci o ancora 8 finlandesi. Vi proponiamo di ascoltare le esperienze di alcuni di loro. Arrivato un po' più tardi dell'altri Erasmus, mi è sembrato difficile trovare l'appartamento. We didn't have an apartment when we arrived, but we started looking when we got here. Not so easy. È stato facile perché prima di venire qua avevo prenotato la mia residenza. L'ho trovato dall'internet e ero abbastanza contenta. I arrived with a friend who I met in language course before Erasmus. I arrived alone here. I arrived with my friend from the same university. Io sono arrivata da sola. If you want to meet Erasmus people, it's very easy because they organize a lot of events. E tutti cercano lo stesso, un po' di amicizia. One of my first nights I went to the city center and met a lot of people, mostly Erasmus people. Most of them Germans, of course, because we are so many and it's easier to speak German. With Italians I think it's not that hard. They are so open that they even talk to you on the street, so it's not so difficult to get to know them. È stato un po' difficile conoscere altri italiani perché abito con spagnoli. I know just a couple of Italians. A me mi piace essere con entrambi, sia Erasmus che italiani. I think the point is to live with Italians because then it's easier to have a friendship with them. Io abito con altri due spagnoli e una argentina. Io ho un appartamento privato e abito con due coinquilini, due ragazzi italiani. There are three Italians, boys, and one Spanish, and I share a room with Spanish girl. Noi abitiamo insieme nella stessa residenza. Con due ragazzi di Finlandia. In a good location. Yes, we take part in ESN parties and in ESN events. The ESN organization in Padova is very good, I think. They made a lot of things, especially in the first month. I tried to take as much part as possible in all the ESN parties, events, whatever they're organizing. And I think it's the best way to get to know people and it's fun, but sometimes I think they are not good organizers. Perché sono tutti lo stesso, sono tutti gli stessi. Stessi posti, stesse cose, stessa musica, stessa gente. Altre volte invece esco da solo con qualche amici. Sia italiani che spagnoli. A me mi piace anche ESN stuff, anche uscire con amici, stare a piazza mercoledì soprattutto, con birra e così. There are a lot of possibilities, I think, for the size of the city especially. Go out, coffee, spritz, prosecco, whatever we feel like that night. And even if you have no plans, you can just go to the city center and you will probably meet somebody and have a nice night. L'unico problema per me è che tutti i posti chiusano alle 12 e non puoi prendere niente dopo le 12. Sì, tu puoi uscire, ma è un po' è più costoso della Grecia. È più economico di Madrid. Compared to Finland, prices are really low. They have this weird system here in Padova with all these cards you have to make. So in the end it's cheaper because you have to make this card once and then you could go to the clubs like every night without paying anything. Really cool that we had to pay only 5 euro at the beginning to go to the fish market or factory, and then we can just enter free.
for a year, yeah. Well, the biggest difference is of course the language. Solo differenza. Similarità nessuna. I think the level is almost the same. The level is maybe a different, I guess it's a bit more difficult in Finland. I think maybe attitude is a little bit different because in Poland many classes are obligatory and we have to attend, and here they don't really care. Qua non sono obbligatorie le lezioni. Here we don't have any laboratories. It's more theoretical than practical. So the teacher is in front and talks all the time and you have just to write down something. Yeah, and also they have a lot of oral exams here that more or less doesn't exist in any way in Germany. All my classes are in English. Italiano, solo italiano. Italiano, solo italiano. I have all my classes in Italian. I have mostly my classes are in English. I also got classes in Italian. All my classes are in English because I chose a program that's also designed for Italians who wants to improve their English. Sì, io avevo per circa un anno preparazioni per la lingua italiana. Allora non avevo tanti problemi qua. Yeah, I studied 2 years Italian in Poland, and now I have no troubles to follow class in Italian. Per me la lingua italiana non è stato un vero problema, cioè io non avevo imparato quasi nulla di italiano prima di venire qua, solo un paio di settimane prima di arrivare. I did the Italian class for a year in my university in Leipzig, so more or less I had the level of B1 when I arrived here. Tutto quello che io so parlare l'ho imparato qua. It was enough to get over the first weeks, and then I started fast to learn more and more Italian here. Credo che alcuni professori sono più gentili qua. They are really open and really happy that there are students from other countries, at least in my program. They are nice to the Erasmus. One professor, I think she's very kind with us, and she will do one different exam for us just for Erasmus, so I think it's really kind. Nella mia facoltà ho trovato solo una professoressa che voleva aiutarmi, le altre non volevano, erano un po'... Sì, non volevano aiutarmi perché sono Erasmus, solo perché sono Erasmus. La città è bellissima, è bellissimo, tutti i palazzi, il centro. I like the city, I love the city. It's more, it feels real, more like old. I really like it here because here it's more historical than in my home city. I think the city is perfect for students because it's not as big as, for example, Milano. Mi piace che Padova sia una città molto piccola perché puoi prendere la bicicletta e arrivare a qualche posto senza problema in 5 minuti. Manca la gente perché a Grecia c'è gente sempre fuori, qui è un po' deserto molte volte. Spritz. I started to like it first time, now, but now I got used to. Until now I missed nothing. Yeah, I don't really miss the climate in Finland. Mi manca il tempo atmosferico della Spagna, che qua è molto più freddo. I miss snow. E quando piove è bruttissimo. I like Italians because they are not stressed people as much as Polish are. Mi sta sembrando un po' difficile abituarmi all'orario italiano. So everything is more expensive for us. In general a little bit cheaper, but some things are the same level too, like clothes, if you go shopping. For me it's quite the difference because I'm living in one of the cheapest cities in Germany, so for me especially the rent is more expensive. Soprattutto la carne è abbastanza cara. I really miss German sausages and German beer and bread. The difference is that our bread is delicious and their bread is cheap. We have been traveling with our friends. We've been to France, they also, and we've been to other cities in Italy. Venezia, Ferrara, Bologna. Basically in Tuscany I saw everything, every important place. We went last weekend to Vienna, Bratislava and Budapest, for example. Firenze, Roma, Milano, altre. The location of Padova is quite nice to travel around because
The trains are very cheap here. Sebbene Padova è abbastanza vicina di Venezia, non sono andato fino la settimana scorsa perché non ho tempo. I really like the trips with ESN because you have the organization, you don't have to care for it and it's kind of cheap mostly. Con l'ESN all'inizio era molto bello, ma alla fine nessuno fa niente con l'ESN perché non è che sia molto economico. I prefer to go with my friends, but of course go also with it. If it's something that interests me, yeah, then why not? Io solo una volta sono stata con l'ESN, non piace tanto. I prefer to do it on my own because I know when I start the trip, when I finish the trip, when, where I want to go to eat. All'inizio anch'io andavo con il SN di altre città, ma fanno un po' di casino, quindi ho deciso di andare da solo con i miei amici. But I think the opportunities ESN gave us sometimes was nice. I would like to stay for a second, but unfortunately I can't. I have to go back home to write my bachelor's thesis there. Prima di venire qua, io ho scelto di rimandare per un semestre. Mi sembrava abbastanza il tempo, ma dopo di rimanere qua ho visto che allora c'è bisogno di un mese di abituarsi e dopo un mese che sei abituata e ti piace. I was supposed to stay for one semester, but just today I received an email in the morning that I will get the scholarship for the next semester, so it's almost 100% that I'm staying, so I'm very happy about that. Sì, per me lo stesso, ero qui per un semestre, ma volevo estenderlo. Ma mi sembra che ci sono problemi con i soldi, allora sì. Non so se farlo. If it's possible to stay here longer, but I also have the chance to get a job probably, so when I get this I definitely will go home for the second semester. Di solito quasi tutti gli spagnoli rimangono qui per tutto l'anno. Yeah, I have not the possibility to stay longer because I have to do my bachelor thesis. Perché è un'opportunità, un'esperienza, non è così facile lasciarla. Sì, essere qua solo un semestre non è sufficiente per vedere tutto quello che si deve vedere qua. Era molto molto corto questo semestre. Sì. Definitely too short, I think. Isn't Erasmus always too short? Per me novembre è stato come una settimana. It's a good duration to make friends and make actually friends that you actually will probably keep for life, hopefully. But I think it's quite interesting experience to stay here for summer semester. When you are not here for a whole year, you definitely missing something, the winter or the summer. Yeah. Sono adesso abituandomi ancora e non sarebbe sufficiente. I think the best part is that you meet so many people and in this short period you really make close friendship. Raccomanderei conoscere tutta quanta gente possano e tutto quanto presto possano perché è quello che vale la pena.